Ya te mau le nganga tumu whaaloalo le nei tai au fau, le fu mai e whanu muia, ile le fu ia so fo i mai le tua i so i fua ma le tātou wola. Le fuantu e whao i nei po kalama e peo na matali e fo i le au unanga atu le lau monei, ia na ngaru whai e masani ai, ia vi ia le tua whawhero i whatalo whatu, ma ua ma le sunga le taite e nei po le whai aonga, ia ole nei fo i po kalama, ia te utou sa mo i lau whaafonga anga, lau whaingana no pa ia le atua mo tau whatua, ia maise o pa anga masani, ia e masani ai o na tātou whailoa i whape nei, ia le atua, ia le nei tau sanga i tātou anga mai, ia whaafitai le lofa ma le anga le lei o le atua, o lo mawaluma pēr le au ina o le alofa o le atua i lo tau soifua, e maise se o mātou foiola, ia e mwhai fo i lava o na au na atua i ma whaonga ina le ola ma le au nanga, ia o maua le malosi au ona i le atua ma lona whiringalo whaafele i atu na e tātou mātua mātutua e tua a sirisina. Ia o lo whai fo le whai o le tāpua inga ma talo mai i nei fo i wha moe ngai peo na au nai mātou. Ia o le ala manuia fo i lea na se manuia le mātou sam whai uma le tausanga o na lo tu tāpua inga. Whaafele i fo i vaenga fo i e peo na mātou o na whatasi e nei fo i au nanga. Ia vi ia le tua to for mato fa felo ai fatalo fatu sunga le ona le tua sunga ya mai pureta le onanga ale Global Kingdom TV channel ia ilana onanga masani i yaso te tasio le yaso vi ia le tua fa felo ai fatalo fatu i le sunga ma fretua ia mai se fo i le au fainga lenga malosi ma le onanga i au pilani i le lau mua lo na lua ia wa fa felo e tole lau mua o Wellington ia le mua o New Zealand ia o te roa ia te oile nei tai au faubi ia le tua ia ele whanalo inu fo i la tau e fia fo i mai mo moile nei au nanga ma le amatanga o le nei fo i au nanga i le malutai au whale nganga e pe o na ona tuai Wellington i le amatanga o le vaiaso matala mea tuai i le amatanga o le vaiaso i le aso mafua ia whaafelo ia tui maua ma le teite nei le suafa manu malo tatu li o Yesu so se tapa o le langi o e maua mai ai nei o nanga ma te fia fa felo ai fa talo fatu o fe lava o Samoa o atu no i mamao le langi o atu ele malosi o le nei o nanga ma tu te fa felo ia tu mo le nganga e tu mo le fa lalo i le nei ta o le fa ngalo ina o ma tu fa le nganga au nai ma puna no wai nga venga le tua ia ma te whaatalo whatu le nei tai ao, ma te whawheroa i atu, ia ma lor te talo, whawhetai le te talo, ia o lo whapeo na manuia foi, ia a uaunanga, ia e mai se foi o ngā rena whai o lo amateina nei, whawhela atu o mātua malo lo manu malo, ia o langa no sua i ngā rena le atua, vi ia le atua, ma lor tau atai, ma lor soi fua manuia, whawhetai malo mō la tu te talo. Ia o le nei taimi, ia la tātou kale me whasolo, ia wa ala tatou tem fo ne o sui tatou tu langa o tatou alava ia o tatia la lava o le lu fa malima ulale ia o tatou anga ia tu lava lu fa ruono ia to fo fa loto le titi ia ma tau fa pu ni si vaenga ia tatou o sa o le fionga le tua ia o le au na leo fa moenga ia ma le te fo i leo mea uma i le filengalo le tua i te nei ia tu na tu le sunga ulale mo tātou tale amateina le pokalama nei te amalo whaalalo whaatai. Tātou i whau mai te talo, mātou mori mawina, nei tai au mātango fia. Hallelujah, hallelujah. Tai au toa, tai au sili wa tāpeneina, mo saunia, mo mātou tangata. Yes, Lord. Pau popo foi lo mātou wona whaitawina, o mātou iai le nei o langa le tū mau. O le anganga
o le viinga ma le whaafitai Yes, Lord. e patipatia i pēr lo ulofa ma lo wanga le lei Ia tama. maoele tua. Sau ni le mātou au nanga le nei tai au ngā paiai lau whaunga te maua le au whainga nuenga ia sili ai lau whaunga i le whanongolongo lau whanau tama. Whanuia mai oe ia mawalunga so wiinga ia e tu maunu mātou whātau wā ona o Yesu. Amene. Amene. Ia nā wa whātu li mātu le sunga le li awa o ia. So alo ia i le pa ia mawalunga ia o lau whafonga anga sa moa i le nei tai au tutoa tai au mātango fie. Ia le tai au foi o sa unia mtape nei na lu tātou watua. Ia u tātou whailoa ia i lungo ngānu a pia ule ea. Ia e tusa male nei au au nanga. Ia o lo o manuia ia le lau moe Wellingtone. Mana ia le oso mai o le la. Ia e vi i haileli tali tonu foi o lo whapena. Ia lava se me o e maua mai ele nei au nanga. Ia o tali tonu o tātou mō fantasi le alofa ma le anga le lei o lele. Amen. Tali tonu foi o nisi o antunu ia o le lato waso Sabat. Ulua iaso le vai sabati le nei aso. Ia e pei o nanga ia tuai i manu. Ia awale tāpua inga i lo tātou watua vi ia lele. Amen. O le tātou manu tai au wha le nganga. Ia o tali tonu o nā u foi u vangaia. Ia le malu tai au wha le tino. Ia awale tau singa o le tino. Ia ale ma au nātu le nei tai au. Ia awalo tu wha le nganga. Ia mai se fo i ma ua. E te tau au na paleni le tu le tino ma le tu wha le nganga. Aua ne i le lifa i le tu e tasi. Ia eme. E uina ngoto le tātu sā. Ia aile i o atu le o ngā tonu o le nei. O le nei tau sanga. Amen. Ia o le whapena i o na paleni le tātu sā. E mānei a fo i le nā. Moni lawa sa. Amen. Ia e aile li whatalo what foi lau sunga le li au hasoal. Malor soi fua. Malor langi mama. O umina e eva ili. Nā tau sanga. Amtango li tau sanga. Ia ia le li. Amen. Pataro whatu i pa angale o mawhita mai ni ia le tua. Malor soi fua. Malor langi mama. O le tātou tusi whaitau ia o le tama ta i ono ese ingo i a ruta. Ia lona mata upe wha. Lona whai upe fitu se o le whai upe suma lua. Ala whaitau watu na o le whai upe fitu ma le whai upe malu. Ia o le whai ma tātou tusi whaitau le nei tae au. So alo se e whangaina le fionga le atua mo i tātou wha mole mole. Whangaia le whaitau ino le fionga le atua. O le nei le masani i Israel wana mua, i le whaatau mai, ma whaatau watu. E wha mawa i mea uma, ua ta tala i le tasi tangatalo na se vahe, ua watu i le tasi. O le tūlawa le a Israel, ua whai mai tangata o lo lato a inga i a poasa. Whaatau ia mo oe, o na ta tala i le e ia, o lona se vahe. Ei, pamni o waile tua e tuso male. Feita wina o lana fionga. Ia tu maupea ia te ia lona vi inga e wha mamau. O le tātou malu tai au wha le nganga i le nei tai au e nā ue lunga o le screen. Ia e wha o puina wha pea o le whea ngainga i le toe wha o leina o le ainga. Matau lia foi o le ainga le asa le lei mea uma a o i tutono o petele ema. Ia o te iloa ma tātou talitonu o le talamasani. I le ainga lea mai petele ema o le tamā. Ia o le tamā loa e suafa ia Elimeleka. Ia masiona to lua por tina o le fale, por tina o le ainga. Ia e suafa ia Naomi. O se la whanau tama, e leise tama i ta ina o tama. Ia o le tama o Maalona, ma le tama o Kiliona. Ia, o tātou tausi la fia uma le tala. Ia, ina ua onge, ia, petele ema. Ia, manatu lea o le tina. Ia, tātou o ia e sa ili oi moapi. Ia, talitonu o lai ai li tamau ainga. Amen. Ia, wa e lo le leia o le winga o petele ema. Ia, o le fale falawa.
Amen. Ia ale watu ua falawa. Ia anga inu ese. Ia tala masani ole ale tele se fama jalan. Ale atato wo ili tantu sai male tantu fa soa ili leita hao. Amen. Wele me watu pule ainga wa. Alwaso sa waso ya maliu losi to inam siana fana tama. Awa faya vale to lua leo malona ma kiliona itama ita I Moab. Lela ia ia le teine o ruta ia ma le teine o repa. Tele foi ia tantu alo tama ita ia moto foi alo tama ita ia mafana tama ita ia ngoa nei o ruta ia ma le teine o repa. O tama ita foi ese la le pe amen. Hallelujah. Lela ua tasile ale anga foi le lomtua o Naomi. O le ato foi lo na ainga. Lela ia ile tanto va soa le neita e au le maluta e au fa le nganga. O le fea ngainga I le toe fa o la ina o le ainga. La ngoleo fa mei mara. Ia Naomi. Awane I toe fa ingoa u ia Naomi. Ia ai fa ingoa ia u ia mala. Po mara. Ia wa ona me wa faya. Pie fa le tonu le. Ma na ia le amatanga le fa upunga Naomi. Aulona fa I wina. Alfa ole ole ungo la na fa mtalanga pile mania la ngai fa ya tu yo ba o mo nanga ole pe me ona me o fa yo ba ya te ia le ele ele fa bia tu yo ba Naomi malona oi mo ai ole fina ngalo le tu ai la o mai tau mala o ba ai si la fia le yoma ye le tama ta ilai Moab e mana o mia e sau I no fo ma tamo poasa te roa fe lava se me tanto te ia si la fia le yoma lo tangata mai maua fo len fa mai ya Jeremia no o lo oile manaba lo tina ai tele fa na wo mai no tofia oi pa pena mai tanto amen ola ta se tu lo ruta ai oi I Moab ala wo ile pasino manga le tua o ia sa I petele ema po Jerusalem e no fa mal tamale awale ala maiole ore ngafa o Mesia. Amen. O le fea ngainga o le winga o le upu fea ngainga so alo o ni mali lienga ini tangata I le bao ni tangata se tolua pe silia tufo. Le la tanto mata o ngole o fo I mai le ainga ua fale tonu le ainga ua maliu fa na tama ai sa ngo nao wale ngo ya Naomi a we ngo ya Mara ia male tama cha yo ruta amen le la tanto wo ini vahenga po la sanga fitu o le singinga fe ngainga le e toe fa o lai nai le ainga no o Naomi amen ia pe isa wa poposo alo ai tanto tele yo o atu I la sanga ia fitu ia etusa male fenga ingo le tongi o la ina o le ainga amen mana ia leo ta tele yo atu te talanga le ta mata upu la le vaenga ia ta noi vaenga fitu ia ono se o le ta temi fo ia tauna tu a noi vaenga tauna tala I vaenga ia fa mama me tamta nei vaenga fo le peno po mo mai lo sau na ngau le ia wa pe fo le o ese le fida ngalo le tua ese ale lo loto lo na fida ngalo mama na tu o le tangata I le lalo langi le nei amen tatu vai fo le tu langa fata tonga mai nga o le tangata le a ma te po le teine le a ese mana yo nei teine tala vo fa pe oi tatu mata ia se tele a onga o lo fata o to ma atangia mai le picture le
I le ata le pa tātou ai le fola mai o le teine lea i le ata le o uta. Tātou te ilo ai e se le telo ni o ngā mana ia mai i se tamai taita la bou. Na o to ia le lo matua ia lang sau mai o sola ese mai no whaita. Sau mai le tele o mea o i le lei o se mea. Ai toi fo i o ma le loto ua tu i fo i lalo o tu i ai lalo. Alo fa fonga le atum si sila le atua. Ia o le la tātou te wa e tu i le tala angol nei teine. En tātou mauti noi le se le anga le teine tau si matua. Dia ia tula ngo vai ngo mai le la ta se skipi fo le tata. Ata va ia tu le mai ngo le fa to ngo mai ngo teine no uta. Fa stai fo neta mai ta. Wa le ata fo le o tātou o tanga tonu ese. Mau mai lo tātou wa no i le neta mai ta. Wa fili ngalo le tu ina o mai le tangata mai nu ese le tangata elei loa le tua wa no ia tu ale loa le tua o no fa pau pau ai vai le por kalama le tua ese tatu te le loa ai le fa ata mai le neta mai tai e mo le ala o nga fa tai ona o se teine tausi matua o se teine tu maulo na loto mal fa mauni ile tina po lo na mara i lore ai tate le yo atu i tu langa pe ona ile le lata te vai atu ile lo loto le fina ngalo le atu ai ese mai manatu o tatou mai le lalo langi le lei e ino sia tele le lalo langi tanga te whapenei tatou ai fo i tanga te lalo langi ave ese mai se o tanga taleanga o le ukuale tatou mau fau e le fina ngalo na le atu fina ngalo le atu la vea e mai tanga tanga sal wa por mena na fio mai esu le lalo langi e le sa moe wa mloton ai moe wa sal Pero le tau tala toilta ai tanga tam tau pulale le sunga teta. Ni ele li fa tai mo le fa soa. Ia pero se ngana fa fa ngo fie. Ia ole no fo tane ia ruta. Tan. No le sa no fo malita bo malona. Elo ngo winga la ia te fone ta ua. Ia o isi in loa esele. O tatu masani. Ele ya foi. Dia o tula ya mai ya tatou mai sai tatou e tasi le o tau o mai e sanga o mo me o tatou in laws ai malama ia atala tu foi lá estou no le ai ngolota ale mana ia ale tala le la tatou i la sanga i pitu ia mana le e tusa male fea ngainga lea ile tongi o la ina o le ainga po le toe fa o le ina o le ainga aleluia o le vaenga mua e te maua mai le fai upule lua mai le fai upule lua ua a amia ia to ina o le ainga o le aie to se fulu ia o fai atu iai ina no nofo ia o to le mea nei o na la to no nofo ai lea o tu so le o so se fea ngainga e mana o mia ni moni manga le la fa mai o lo na fa o puina ua maua o moli mau e fa mau ni ai le fa tawa inga fa tawa inga wa le wa uma ile mau vaenga uma o lo a fiai e mafai ona le matangata e tongi o leina o le mele o tu o le wa tau no mai ia Naomi ma ilona ainga ia ua maliu le tama maliliu tama le whanau ala ia le whanua o le ainga o Naomi o le anu fo ilungo le o la na whanau le tamo malona ia e mai se fo le ainga o lona tama ele meleka alela o malona e tau na so tau na malona e tau na alu ia i whanua o le aunanga ole o nana ia mataulia o molor tama pasi mai le whanau armela wa tupu wa maliu la ia malona ele meleka malana whana o le tangata la e so ia o le tangata na e pasi ia i le whanua ai ole ai inga la ele mawhai o na halu na o le whanua
pe a fai o la so I fua le to lua po le aba ale tangata le o le fanua o le la ua maliu malona e te tau na alu ia I fanua ai na ola na vale o ruta le so I fua mai o le ai inga la matutu unga excuse me amen praise the Lord o le fanua e alu ma le aba na o le so I fua le aba ina ia fa wa wina ai le ngafa o le mea la watu e ia le ka senio malona e te tau o ia le o le tangata e tau na pito iai o na fato a pito le iai o poasa amen nga io e le li nga makua io e le li I le amatanga o le tengainga o le ia le au fa tau o le fanua fato loa poasa ia mamoni mau o la so I fua le to o lua o malona ele ma fai la na alu le fanua ia ai le ai tua I le ma te ale kanunga kunga ia le uso le so nga o le fo I fai lo ainga ia nga lai o le vai le plan na le tua amen vai mai lo le o tangata le so le aila ele ma fai ona u fata wina le fanua le anga ele ma fai ona u fata wina male aba ale tangata le ona le fanua le anga o le fo ye lo tofi ioe lo ma le tangata le fata lo le ya poas o le la ioe le bo yai moni maule o le atu ina atu I atu oe le te fata wina le fanua toi fata ua tuai lo ma le teine o la sanga mua la o le ua maua ia mori mau ua mali lia fatasi le tangata lea o le tangata mua e tau na alu ia I fanua ma poasa o le le fata wina tangata le fanua a le la atu mai le fanua ia poasa fata wai maruta amen le ata manino ale o tato yes amen hallelujah amen sau le fai unga le atua amen o lona halo na o le tamatitia Israel amen ai ona wate ena e Israelu le halo le atua amen na laio na liu le tofa maua le ava noa o ruta o le ata le onu ese ea e au mai to tonu e whatau tātou I le toto Yesu Keriso ina ia ufi ma opo whatasi ai I tātou I whaamanuianga le nuu o le atua o whaamanuianga a le atua le wa mawai le nu ese o oe ma o le ata o ruta e uru fale mai le wa osi le tātou whengainga ai ele talia Yesu Keriso e whai ma li I ma whaola sorry la oe nu ese e te le maua so waba noa se I vana ngā ua tātou saini le whengainga o le talia ino Yesu Keriso e whai ma li I ma whaola ona pa maile o suli I tātou whaatasi ma Keriso amen lela te maua lela wa maua moni mau lela amata loa le whengainga le wa ioe le tangata lea o le a step aside o le a oso mai lo osi le whengainga o wasa ma matai e tose fulu witness amen na ho for the time me te fai boy ma tātou e ia moni mau o le au mea mamai le ngata foi lea Io le ainga ngalua, io wo foi mai masani. Io mai e mori mau le lua so fia. O le vaenga lo na lua soal. Fai mai leo so fia na ngala. Te mau le fai upo e tolu e o le fai upo e ono. Ai fai tau le fai upo e tolu e o le fai upo e ono.
o ngā ua tala mai nā upu o le whengainga lea ua whaafsanga i mai le au mori mau o na lau lo leo upu o le whengainga. Le ata manino na o le atua. Whengainga o ma le atua ma le tangata. E balu le lei whengainga. O upo so se whengainga o lo tonu o le tuspa ia. Te lo se teimi o le angai en tātou tala le o whengainga nei. E balu a le atua ma le tangata. O le atua la e ana whengainga. E ana upu o le whengainga. Amen. E whai taula le whai upu langa e te le whai upu le tolu o le whai upu e ona. Maua so teimi whai taua. O upu na o le whengainga. Amen. Ia pe isa ufasoa so alo tau tu le banga le lo na tolu o la sanga o le tomu o le whengainga. Anai, o le ua manino le leila ufa manga vaenga ia ma le amtanga minga vaenga mua. O le amtanga o le whengainga moi mau. Ia wa tatou mai tau atu ia nei. Le foi tatou te mata wa tūlala i tūlanga o menei. E le mawhainga lu e seira lo langi i tūlanga o mea tau whai koe konga. Ma tūlanga fo o mea tau whaini whengainga i peia e le tau tā i le fionga le atua vaenga i. A tatou mata fo i whatau tonga o mea tau whatau ino whanua. Ma mea tau aseta. E tate mata koe. E whai ringa au nisi vaenga. E le o matusa ma whengainga i. Ona o le lalolangi a ia foi mana whainga whesui ia ia. A o whengainga ia ma mau tua tuspa ia whengainga le tua i vaenga ia. Tato te matuna le mawhai le pensui e tisi vaenga ia. Whengainga mau tu o whengainga ua siori i. O whengainga le tua le mawhai nalo e se tangata whareanganga. Le tangata o le tua. Le tangata whatotonga o nei le tua. Le a tato mai tau atu lai tūlanga o le whatotonga mai ngō o mori mau ia. Langa iai vaenga lato e taua i tine mori mau plane sau no rali. Me fo e taua tatu wa etu lea tol whakoi ponga. Ato vaenga o singo whengaingo me le tatu te mata. E tata i o il tuspa ia langa a mata mai le whengi o ia i le tuspa ia. E a mata mai iai vaenga ia tatu e tu ngā ioi whaanga ioi le lalangi. I tūlanga o tūla whono ma me uma. O te tonu ala fionga le atu. E tatu vai atu listeni. Ia o tele ne te tā i tua vaenga. E anai vaenga o lo tau whiowhia i vaenga tōna. Whora mai whengainga i. Ia i foi vaenga o lo tau whiowhia tu samale whionga le atua. Ia leo tatu māmalama tatu vai atua. Nā tatu vai atu whatau tonga mainga vaenga ia. Ile whainga ile atua le whengainga lea. Ina ia mauti noa i le tatu iei whatasi mai ia. Wa tatu mata le story le leo tue pofo i male. Ia ile whafonga le atunu, malana whaitau fo i vaenga, e tatou mai tau ali tusi lea, gana, ole e whai ngole tusi le story of love and redemption. Ole tala ile teina lea, ma lea tuai ngā lofa lea lofai, ma lea lofa le tama lea poasa, pēna e sau nou, ole ata o tini o luta, ole ata o tatou e whasina tatou, ma lea ata o poasa, ole ata o Yesu, e pei o tatou whata, o to la vaenga tatou mata te, ia on tatou i lolo tonga le lei ma tatou e tu whinga lo le tua mai a maingo o le teina lea ia ma poas ia pe sa uso so atu le ulale ia le whaafitai o le whaasoa lea ua maua mori mau le la sanga mua na lua o le ua iei upo le whengainga ia o tatou malama mai so si whengainga i te taua na iei upu o le whengainga malie iei le si tu, malie iei le si tu, o lea la ua mali lie le i upo le whengainga. E te whaitaula le whai upu ngai tolu le whai upu e ono. Ona, panga lona tolu o le la sanga, o le whengainga le o le tongi ola o le ai. O le whai longa, sio. E so se whengainga, e iei le mea te tau ona whai loa, whai ma whai longa. Amen. Amen. E te mata atu le whai upu e val, pintu le whai upu e val. O le mele ua whai ma whai longa o le whengainga le a poasa ia male no. E tusa ma le whanua. Le anga lele i whai poi le i o le vaenga lona lua o le whengainga. O le se e vai. O le tō ma le ana i whanua.
E tau noa tu loi whanua. Ole, i tusa ma tu whaisa lai. Ele au maia ele se authority ma le aia ia te oe. E te tūai lunga o le whanua. Pe au noa ma le se vai. E maia le tangata le ana le. Ia te oe. E pasi mai e te se e. Pato ai ma whailea ona e tū mai lunga o le. Mai. O le whanua. Are ma ai mata I o le o singa te ngai ngā mose ma. Ia, mari. Ma le atua I lunga le maungo o li. Ka mai le atua. Ade e se o se vai. Mari. Ta tala o se vai. Mari. Se vai nganga e sau mo o I lalo langi mai ai kupito. Ele ma fai o na ta. Fei loa I ma hosi le tampia ngai. O ngai ke se e ai se vai. Ai sili leo. Ave ese o se vai. No faia o mose te tulo le pala. E te tu le pala lea no faia ai o. Amen. O le ta hosi ngā whenga inga ma le ta so ta inga le na. Amen. O oe maha ulanga no faia o le pala. Ai o mai I. O le moli mau lea o le se vai. Amen. Se e ai ia le tangata. E fai ma authority o ia di new owner. Amen. O ia le wha mao ninga lea o le ele io o le senior fe o te ngainga o le owner. A o le wha mao ninga. O le hata leo Yesu ke viso o lona toto. O lona toto o le wha mao ninga lea. O le whea ngainga a le atua ma le tangata. O le pito la au lea le halo le atua I so se whea ngainga le ta ua le tuspa ia. O le toto Yesu ke viso. E whai ma wha mao ninga I le whea ngainga le atua ma le tangata. Ai au mai I. O lea, o le se mai. Amen. E se foi whai ngā le atua I le lato wā. Malona no. Amen. Ono le tūlanga o whanua. Ai o ina whase e vai. I le whata oto I le ui. Ka mai sau e se vai. O le ata o lea. O le tangata o oe o le suli o le ainga. Amen. Le ngata fo I lea. Ha e toe an. Me te le toe alu e te ta. Ha le ai alu e ave lea. Se vai o le tala le lei. Ma nei ai o le menga I. O le tala le leia e wha mao nia ai le whenga inga lea o whai. Hallelujah. Tato wo lo le vaenga e wha. Pai mai leo so manatu. Wa mai le whai upu le iwa. O le vaenga la e wha. O le ua sio, pato a sio lo le I. Ua wha mao nia o le whanua o lona tofi. Po le ale fifiki o saingi le whaifi au, saingi le a. Ai ale pa ule le sio le ale malo, po le stem. Ale pa ule stem, e sio lai le lua pepa whaipoi. E le wha mao nia le lua whaipoi ponga I tono le manu. Pe saingi ai, ai ale pipi le sio le ale, malo New Zealand, I le lua pepa whaipoi. E le mawhai o na wha maoni. O le ata manino lea, o le pito la au lea le anganga pa ia, I le tato wosi ngā whengainga ma le alo le atu. O le anganga pa ia, nā te ufi ina I tato. Amen. Nā te pui puia I tato. Ia whaifoi e nisi o whaafonga mai. E le wha taua tele ia la tau ma le tele tonu. I tūlo na tolu lea po le tua lea lo na tolu o lea tua. E ta ua o lea nganga pa ia. E le ise mea po le persona lo na tolu lea o lea tua. E le ise mea whaina o launa lea tele tonunga. Al tele tonunga al tuspa ia. O le tamā alo ma le nganga pa ia. Le lau tātou waba ia tu I. I le tā whatolu o le atua, le awai I tono le osinga whenga inga le I la sanga ne e fitu.
Amen. O mori mau. Ka tato wo le whenga ma le atua. E mori mau ta mahalo ma le ngang pa ia mai le langa. E le taimi tato te tua i lu mo le atua. Ai mori mau i le lalo langa. O le toto Yesu Keriso. O lana upu. Amen. Malea nganga pa ia. Toto o Yesu Keriso e fai mo mori mau. Amen. Ia peisa o va popo soal. Ia le mana ia una le salo tele to e alo inga una sambile wa e asa wa le wa manino va e nga ia au fa fonga fo ile tunu. O le malie ia o whainga fo ia Israel ma le tūlanga e se whainga le atua i tūlanga peo na ia ile o singa o whenga inga ia ma le whamausali no whenga inga i le vaenga o le whenga inga tuai peo na e sau no ula le e whamao nia i se vai le a voi lau e tala mai tūlanga ua whaftewa e o i vaenga ia na o fo ia se suenga i tūlanga se loa mose e men mafo ina vetala i le tua ia mose ia le o e maia tūlanga e peo mana ia ia le tua e le ngata fo ila na le ui i te misa voi Dong ye kui se vai ya le ho tatu e tu e pe la tatu e te ta wo yo se vai feni tuai yo ya e pe fo le o se fa mau ni wa le wo ai fo le fa le fa mau ni i le fa mau ni le se ya sorry yo se vai tatu mai tau se vai e iso na ta wo le iso na ta wo la tatu wa ai fa le tino ho le ai se longa tatu sa mo ka ka o tatu mio se vai na e se le Tokyo o mama ai o mai sa mo mana mi ai wa se vai se vai foi pa sa mo ya ai ole ta wo yo mo se vai tatu mata tu ai la ya il ferming of fo ya la pona sa no la ya o se vai le ferming tu ai ya tole tutto i sul ferming fo ma lama yo vai nga ya i fa mau ning or feminga o mai lo na utata na wa o mai vai nga utata no va na fa o fa mau ni o si o la le feminga fa mau ni lo la fa no i tofi no vinga so se me le ata tu te mata te o pe ni si vai nga e fa le ta o e te na tu le ngang pa ia mala nga fa ata tu vai tu la nga e le nga lu e va nga ye to e fa mau ni ai established ia lo le nga pa ia o fa mau ni me tu fatasi vai nga ia established lo mal mea tu fatasi lo to ngala na le a pe o ta e tu mo mau le fu pe ole winga i to ina fu ta mai le telefono na vai fai lo mai le to ina ole singol fe nga le fo la nga lu mai persona ia to le tu fa mau ni ai i vai nga ia fa ata mai se yo a inata mai le ato ke viso Yesu ina ua fio mai le fengi fo sa usa soti le ula ia le li tato fo ile se vai ya ile taimio Persia tato lai mai tamale o Naman ya ia pale to ino Mordecai o ia Mordecai amen ia o na manula sa fai basu yo tu ai nge se fu a Mordecai sa fai mo tu ai nge lua o le fa matalanga o le o malanga mai la wali e o i Papulenia ai te ua wo ngele le au malanga na man na wale se vai le se me ai kapalole ya Mordecai tu so i le na mafu mai le ito ona manu ya Mordecai fai lole i o le singa fenga ngala wali le no le ala fa mai lole Mordecai ya na man okay au mai la lu se vai ngai tango le tu si la lole o lu se vai o pune o a o na man wo fa noi ya Mordecai i se me ai ma se me tau samia le matou au malanga o fai ma polonga ya Mordecai o le mafua anga la le anga lenga tau no loi o le fale o le tu
la tolomo ke tai ia mataulio na manu le tanga te lata yo ya aswel kama konga io ya la tolomo ke tai yo no fo mataulia la ole ita wa mapu angal na ole le ifo mo ke tai ya na man la ngalai lo le ya e fo ina man o ye mo ke tai le la fe ngai ngamala tam ele ai ala se ifo ya la ngalai lo ola na polonga ya na man ya na mafua e mafua mai le ole na kusi le fe ngai ngamro ke tai mana man ile se vai e pe yo na tau o mai le ni kai mari ole fa ma ningo le tofi fa mai ya fa pole ibo na faiat tu le po asa i toia i ina vale no uma o moli mau o tou ile nei yaso wa o fa tau me uma saya elimleka ma me uma saya ki tiona mama alona nai le limo na omi usalia la o fa tau uma de fanua e fai mo na tofi fa pe ilo tofi ne nei vai ta amen fa te fo ile praise the Lord amen ile fai na malo ile fa pe o se e fa te fo ile tu la i mai ya wa anga ia na yo tatu fanua e ato e ati nai amen o tala tu nei samo te tulo to ese fo ile tu pulanga le nei vai ta ia ile pe o tatou ia so ia e amo le popo o e tufi le popo fai le tonga koko ale nei vai tau ia wa ese fo ia la sanga ta malingo la ia ta tele fai tio fo ia ila ngawa ai paule me o lo ta lofa ia tapa le fanuo se o matu ai tau tua la tātou whanua o le tofi mai sa pangati ai na i o tātou mātua mana i o tātou tua ina ne i whano pe ave sia ale māneia i o le amainga e poasa ina ia awane i lusi pe ave ese le whanua le ainga o ele meleka malana whanau manao amen o le o pasi mai i ante ia na te puti le whanua o lona ainga e ui ai na whatau ba ale se vai le o whai mamori pa amen ia waso ia sa whapena whatau whanua le tapa se tulo e ui ai na whatau ba ale se vai amen aya o le o whai moto e tangata la tau tele ia Yesu ke visu amen o laule tali tonunga mala ai whaafitai ia Yesu ke visu ilona toto whaamalingina wa mangalo ai oe mangalo ai maua wa whai ai tātou ma tofi fantasi maia i le ola e whaamama o le vaenga lona lima e te maua le whai upo se furu o lea la wa uma le vaenga mua o lea wa maua le whanua o lea wa iai mori mau iai le whaamaoninga iai malesio amen lea la wa mailoa le tofi o mailoa le vaenga lona lua o le whengainga tongi o laina o whai poipong amen o le whai poipong o le mea patino o le fina ngalo tu tasi leo le atua amen ina ia osi le whai poiponga i le bao tane ma le tamaita ele o le tane ma le tamaita i le tamaita awa le mea lai mali ai soa amen wa feo sau i le tangata o le pale ali o le ngā luenga mamana le atua whai le tūlanga le o le tama i le tama te i tamaita a me ola lai le mawhai o me ola le mawhai a le mawhai e le tangata o le pale ali o le ngā luenga mamana le atua o le whai poiponga i le mā o le tangata na tongi o la ina
malea ba ale ua maliu e whaatuina ai se whanau te whanau e whaau waina ai lona i ngoa e le mo se whanau li tama i tama o winga nā le fili ina ia awana i tāo fia le maua o le tofi o whaamanuianga a le atua le anga o tātou whanau o tofi lea mai le atua ai saule te Apollo whaoso le tūlanga le ma whaatanga le anga o le u whaatanga i so se malo amen o official i so se malo te o foi le nei te lo New Zealand mo sangir fe renga le fatanga amen a fina ngalo le tu ele o le vaenga lo na limala o le la sanga o le tongi o laina o le ainga o le fai po asa le na fatau lo fatau el fanua ma le tama tai le o ruta ina ia maua se fanau e faahau au minai le tofi o le ainga o el meleka masiana fana o le ata leo le langi na fio mai Yesu ke viso o le teimi tātou te talia ai Yesu ke viso e fai mali i mawhaolo o le teimi tonu le na wa tātou wosi fea ngai ngai ma le alo le atua e a bea ai i tātou masuli fantasi mai e le isi wala o le taimi tātou te talia i nā Yesu ke viso e fai mali i mawhaolo ona saini lo leo le tātou fea ngai ua a bea i tātou ma talii ma fine o le tu Dainga lo na ono fai bele so finangalo so ya pa mai le fai o dainga la no e te mau le fai upo sultas pa mai ua fai mai tangata uma sai le fai toa a to matoi ina o moli maulava iai i matou ia adea e Yehova le nei fafine o le alu ilo ainga e pei o rasela malea sa latia ele ainga o Israel ia e malosi Efrata ma ia vi ia o i Betlehem o tau tinonga ia mori mau amen tau dia foi e tau tinonga le teime mori mau ai o ai la tu inato nei tamata e fai ia fai lole o le mori mau e tama e foi teime tu ina maile mori mau ale tina o le tamata i po tina foi o le li amen a o le langila a tato ia i tonu lumo no fofa sino e peo no tawa le fai mai ele tala tuspa ia amen e to tolu mori mau i lalolangi amen o le upu le ale atua o le toto na malingi o Yesu ke viso pena tatou taliaina pena tatou le taliaina pena tatou fatuatua ma talitonu le malingi o le toto Yesu ke viso e mama ai le tangata ngasala ai maisi o le anganga pa ia te le mawhaia o ngamisi le anganga pa ia o le tōtonu langa e mōli mau le taimo le tātou whamsinonga i lumo le atua. E tōtonu foi e mōli mau i luma o le mai le langi i lumo le atua. O le tamā, alo, ma le anganga pa ia. Amen. Pa mai le tala tuspa ia i le whamsinonga le fai o i lumo le fōsina sina o le atua. E au mai uma i lātou e sai sami te lava se mea sa mali liwa e o i se o e mai o mala warenge a o tatou talia Yesu ke riso e fai mali i mawhaola e te anu lo i si kianga o lo no wingo lo whamsinonga na o na ua sao le ola e whamna ai ta ofia yala le wali i fato a fafangu lai o le mea lalea ina ia awane o tatou wo to mumu o i se o awane o tatou wo mui ke fai atu le nei atua ke fai atu le ale fa mai ia yo ba ia
I le mau o la iai mose ma le au perfect. O le ata o le au faitana. Ia peisa wha popo so alo na wha uma tu lo le wha manianga o le whengainga. E sere mana i o le tamata upuni tai o le utanga ia tu langa o le onga o mea e tu sama le mata upule a ula le na tau wha iuna le tamata upuni. Ona e sele te le o le taua ma le onga o lo whata o to mai vai ngai tatal noi. Leo wa tau o mai i le teimi mo whatau i le tama mea umai. Amen. Whatau le teimi. Whatau ma mai a mea umalai. Wai a poasa la le authority a tole. O lana pule lea. Leo wa mai mlan whatau. Le toi a ia lava lasis. Yes. Le ala ua patino le mei o a ulava leo umano whatauina. Le ata leo mani tanoi ulale. Le te fa nai maselai na le tulanga pe ona fa fonga mai le tunu e sal mana yo le fionga le tu pa tato tu lo tom tato foi tau fa le nganga yo tato ma fa le ngal fa to tonga mangal tu spa ia fa le nganga e fa ta otom fa ta ti mai tulanga e ia le tau unga le lo langi ma le ola ma le alo le fio mai yo Yesu Kristo le lo langi le nei pe fo tatu e nim tau o le ata o le tama o poasa o le ata o Yesu tatu wa vai le fata wina le fata wai tatu o man fata e le to ia la sa tatu wa ya o man fata wina i tatu wa tu le ata o fa po ponga tatu wa ia tu le ata o mori mau o le fe ngainga mau salia le tua le tatu te vai e i le tulanga o lo sauni mai ai le fata afa ia va i lana vai le langi le nei tato mau fau de te le o le mele tato te vai se yo le te mi tato te tu le tao i vai nga ye pone eu le tu e mo le mau fa ia mo le mau ia what tu lumon for le tu le o tato o atu le te mi tato te fa le tato te ki nunga mo le mau i tu langa e pe ona yai le mea na tato yai le la lo langi le nei ma le tu langa na fa ta wina i tato le toto o Yesu e le to yai la sa tato ia wa umona fata wina i tato. O la laso toi ngai oi mai e tamata ia. Ai o le mea oia wa umona siori i le vaenga rea. Ma wa umona fata wina. Wa ia Yesu le pule au mea uma. E le aia se sieto ia sana. Aleluia. O la uso soatu le ulale tulanga i pene ia tamta au pune taia. Ni ieleli. O tulanga le mori mau le maua mai le. Mua le Ioane Apostolo i lona maja upe lima. Ya. Pe upe fitu ma le vani. A wai tō tolu e mori mau le langi. O le tamā, ma le loko, a tō ma le anganga pa ia. O i la tō nei foi e tō tolu. E tō tasi lava ia. E tolu foi e mori mau mai le lalo langi. O le anganga po le anganga pa ia. O le vai o lo tala noa i le upu. Le afionga le atua. Nga e wha mamaina ai i tātou le upo le atua. Amen. Lona tolu a toa ma le toto. O le toto ai. O le toto Yesu ke riso na wha malingi ina. Ia ai sau fo isa tani tau mawhai e wha malingi toto tātou tangata. Amen. Mea le aunga. Mea le aunga. E le se, langa o le fina ngalo leo leli. Na mafua yo na whaile tala ai ova ilo na nuka. Langa ilo le leia. Amen. Au si tau langa ia le awali ile ia satan. E wha malingi le toto. Ea, e wha mao nia ai le whea ngainga. E wha mao nia ai le whea ngainga. Amen. O le toto Yesu ke riso na wha malingi ina mo le lalo langi. E wha mao nia ai le tātou wosi ngā whea ngainga mai ia. E a whai tātou te talia ina Yesu ke riso. E whai mali i ma whaola. E salo tātou loa o Yesu. E salo tātou talia ina o Yesu ke riso. E whai mali i ma whaola. O le vaenga lo na fitu e tusa mala sanga. O le tongi ola o le ainga. Te maua whai pasuma lua. Ia andea fo ilo ainga e pei o le ainga o Faresa. Na whanau mai e tamara ia yuta. Nei le whanau e fo ai mai e Yova ia te oe. I le nei teine. Amen. Amen. O whamanianga mo le unga li i whaipoi.
Ia so se fea ngai ngā. Ia. Ia fua tele le niu. Ia. Aua le fua fetiti. Ia fua faa. Hallelujah. So se fea ngai ngā. E iai faa manianga. So se fea ngai. Fai poiponga. E iai faa manianga. Fai poiponga. Ta pena fo le tatou wosi ngā fea ngai ngā mo le tatou lii. Mo le tatou faola. E a vea ai oe mā talii. E a vea ai oe mā fafine. E a vea ai I tātou o suli fantasi ma keriso I le ola e whaama. La sanga e fitu o le whengainga I le tongi o la ina o le aina. A e sau Jesu keriso I lungo le Santaulo. Fitu maenga o lona tino. Na puna mai ai le toto. E taua whaperitania is a completed salvation. Yeah. Amen. Ato atoa hai le whaola tanga. Au te whisiri mai pēwhia. Se o sisi taimita. Mai atu ai se tātou mata. Au popos tātou whasoa. I maenga nei e fito Jesu Keriso. Na malingi mai ailo na toto. O le ata o le ato atoa o le whaola tanga. Amen. Whaama. E maanga lo ai le lalo langi. E iai oe ma. O ana feta leinga fo I fitu lunga o le Santaulo. O le ata manino le o lana feta leinga wapa umai. E tongi o lainai. Oe mau I tangata angsa. Samoa o le tātou malu tai au le a wha le nganga. O le atuai le nganga o le whaatai. I lau whaaponga anga I le nei tai au. Le a fo I se ngana o le tau tamali I lau whaaponga anga. Ia e matua atu ina a ole au nanga ina ia awane o tātou whano a ia tātou maua le ola e whaama. Ka maa whaatai lau upu I maua ia te oele vivi. Manuia le whaaponga anga si o mātou atunu. Uma fo ia anga ia ile nei asu anga le leima e whaama. Ia le bala au e awala ia te oe Jesu. Amen e maame. Ia mai a te ima ua nei mai le laumua. I mai lau la au nisi o forkalame o le angai mai. So I le manai o le manava o ngā nuenga. Au au nā toi se tase uso le sunga le ni ao ia mai unga. Ia ona toi ti mai leo lau la au ana nei te a poe fitu le a fiapu. A uma toi forkalame fai ale au nanga Global Kingdom TV channel. Ia I le na o ai ale tu na tu wasi o a mai le la ai ale ya mai ate ma o nei ma te pa ya manuia lo wanto sa boa to pa so